Evet sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Çalıca mahallesinde 303 metrekare arsa içinde eşyalı, yenilenmiş bir köy evimizin tanıtımını yapacağız. Burası banyo, tuvalet alanı. Gördüğünüz gibi fayans, duşakabin, lavabo, içinde bir adet çamaşır makinesi, klozet, hepsi yeni yapılmış. Yer tabanı ahşap. Ankastre fırını, mutfak dolapları, buzdolabı, burası salon kısmı, şöminesiyle otantik bir ortam, güzel. Burada yatak odası olarak tasarladığımız güzel bir odası. Açık mutfak bölümü de büyük, geniş. Hemen kapıdan çıktığımızda bahçe alanı. Tamamen çitlerle çevrilmiş. Evet. 303 metrekare arsa içinde bulunan bu köy evi bizim tarafımızdan satılacaktır. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Güle güle oturmak nasip olsun. Kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayalım. Bugünlük bu kadar. Türkiye'nin her köşesinde kaya emlak var seninle, arsa, tarla, konut. Gönenden çıkar yola güven, her işte